Hello, welcome back to my YouTube channel, Urson Kro Nihang. Video kelang rat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini a-video abang ke lake ningduk meme lapen jinso meme lapen nanglitum sitame labangso video kelangle aphrang sitame nanglitum thumbnail kelang lapen title kelang pen sitame nanglitum chini-ikji. Lasi to tangte a-video le langpon thunang. To tangte bang pu paklang pon-ik ta alangli pu keso. To. Ko alangli Ingti sangho keso ajir ding-ikviklo. Mane ningkan hini chokkai po bo puno. Ante hala paralyze pen keso anke dom abang ke cho-one mane an alangsi lapu kecho ritilo, anke non abang ke asap sap cho-iklo. Lasi nanglitum kethe keding atum sitame nanglitum tangka do akhi dar do atum ke nanglitum sitame cherapdun tame lapen te nanglitum sitame nanghumri tame. Neli abang ke thang chipi mo avedet sitame nanglitum aphan rat aphan sitame pathek pon long, lasi neli asapso video sitame neli monai pon. O alangli helo keso abang ke, alangli Ingti sangho keso ajir ding-ikpik mat sap-o sitame kesiksak dolo. Jo, mane paralyze mane hala akeng pini abang, arthu pini abang sap-o ingni pilun pelan an avelang, mane thurune pinlo. Te nangli ahin pen pini kachiningridun kangtung ason do-i ma? Ini bai kachiningri kangtung abang ke, la, pini nangrap asar, jadi nangrap thap pa avelo. Avelo, avelo, kardom, para avelo. Lapu ani de kore. Nilo, mane ningkan hini lo mate dei, lasi mane lam kaningje aphan sitame asap-o kabor-i nang dokok, mane alamthe abang klarkledetlo. Lasi alangli aphrang pen langdam pute non abang ke asap-o kemesi angthek si theklonglo. Lasi lam akesung kepho sitame ilitum Karbi Anglong arat akethe keding atum sitame labangso cherok tok pen kachela atok ano, Karbi Anglong atok ano along Karbi hian kacherap abang kavedet ajoine si non kedukdet inglong aso itum Karbi Anglong ke hospital kedai aphan ta pan an non kehelo. Lasi alanglitum tangka maha kave ajoine pen sitame non anta akeso ningkan hini pen sitame chelang-ik longledetlo. Lasi pu keseng dawai si pu pacho-ik bomlo. Lasi nanglitum aphan sitame kethe keding atum sitame labangso video lang pen nanglitum sitame ning keme abang pu sitame nanglitum tangka asap sap sobe sitame nang. Ko alangli ke lake asopo aklenglo. La alangli sitame arta kedo kalilang, ningkan 21 ne si dolang, lan ne si dolang bo. Kecharli angdeng ke kosonsi nang kesung kepho ma lason alam chethandun thadak. Kardom, nemen ke Jogot Ingti, neli rong ke Rongsali. Neli pu so-ikdet amat, neli ta charli pelo ho, turir angdeng porhi anchot. Amat ington-ikkoklo. Lasi hajira hai ta chodunsi kecho.